Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi da'wati fi darin amin. Babun la yudhabu ora kana den encarahke, yani dicairkan apa sahmul maitati gaji batang, wala yuba'u lan ora kena dentol apa wadakuhu, wadak ya sami gaji batang. Rawakan ing hadis sapa Jabir radhiyallahu taala anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bisanadin sahihin muttasilin ila al-Imam al-Bukhari qala hadatsana al-Humaydi qala hadatsana Sufyan qala hadatsana Amr ibn Dinar qala khabarani Tawus annahu satuni Tawus sami'aiku mireng sapa Tawus ibn Abbas ing sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma yaqul balagha tumaka Umar ing Sayyidina Umar apa anna fulanan satuni fulan ba'aiku dodol sapa fulan khamron ing khamr ing arak faqala maka dawuh sapa Umar qatalallahu fulan muga-muga merangi sapa Allah fulanan ing fulan alam ya'lam ana ta ora ngerti sapa fulan anna Rasulullah ing satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qatalallahu al-yahud muga-muga merangi sapa Gusti Allah al-yahuda ing para Yahudi khurima dan haramaken alaihim ing atase Yahud as-suhumu apa pira-pira gaji batang fajamaluha mongko nyawerake dadi dijadikan minyak yang dadi lederno mongko nyawerake sapa Yahud ing suhum faba'uha mongko ngedol sapa Yahud ing suhum. Tapi kalau hanya untuk disamak kulitnya, nyamak kulit berarti dibersihkan, ada obatnya untuk nyamaknya, sehingga kulit itu menjadi kering, bagus dan tahan lama bahkan tahan untuk selamanya, itu boleh itu, dan kulit itu menjadi suci. Tapi kalau gajinya diambil dari bangkai, terus diambil, terus dicowerkan, terus jadi minyak, didol untuk minyak lampu biasanya zaman dulu, nah, itu dilarang oleh Rasulullah. Wa bi laqal hadatsana Abdan qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Yunus an Ibnu Syihab sami tu kurung ingsun ya Sa'id bin Musayyib radhiyallahu taala anhu. Sa'id iku seneng disebut Ibnu Musayyib daripada Ibnu Musayyib. Ngoten dawuh Said Muhammad nggih nanti dawuh ngoten insyaallah. Dawuh terusipun Sa'id nanti dawuh man sayyabani sayyabahullah. Sapa sing sayap nang nyeluk aku Musayyab bin Musayyab, manane ngumbar. Sapa sing ngumbar aku muga-muga dumbar pangeran. Yani enggak direken. Jadi Musayyib. Walaupun yang banyak dicetak dengan tulisan Musayyab. Kula lek maos Musayyib. Ada memang ulama nahwu siapa namanya Al-Mubarrad nggih. Semula dia Al-Mubarrid, yani kalau debat itu selalu menang, bisa menjinakkan lawan debatnya, bisa mendinginkan lawan debatnya, jadi Mubarrid. Tapi suatu saat dia kalah dalam debat, terus dia dipanggil Mubarrad, dan dia senang itu, nah, biar enggak takabur. Abu Jahal itu semula namanya Abul Hakam, orangnya cerdas, kalau ambil keputusan itu bijaksana, sehingga dipanggil Abul Hakam. Namanya sendiri Amr.
Ternyata suatu saat debat sama Kanjeng Nabi gak iso ngomong dia, ketok gobloke. Mulai itu dia dipanggil Abu Jahal, tidak Abul Hakam lagi. Wa bi qala hadatsana Abdan qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Yunus an Ibnu Syihab sami'tu Sa'id bin Musayyib an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatalallah, muga-muga merangi sapa Allah daya nglaknati Yahuda ing para Yahudi, hurimatin haramakan alaihim ing atase Yahud as-suhum apa pira-pira gaji, faba'uha maka ngedol sapa Yahud ing gaji batang khususé, wa akalu lan mangan sapa Yahud asmanaha ing pira-pira aji kertane te duwike dodol suhum wae. Qala Abu Abdillah qatalahumullah ay la'anahu, muga-muga nglaknati ing Yahud sapa Gusti Allah, kutila ay lu'ina kutila kharasun ay al-kadzabun, dilaknati sapa pira-pira wong kang tukang koro. Babu bai'it tasawir allati laisa fiha ruh wa ma yukrahu min dzalik. Utaiki kubab ngedol pira-pira gambar allati kang laisa kang ora ana iku fiha tetep ing dalam allati ruhun apa nyawa, wa malan perkara yukrahu kang den sengiti apa ma min dzalik sangge mungkon-mungkon gambar. Wa bi laqal hadatsana Abdullah ibn Abdul Wahhab qala hadatsana Yazid ibn Jura' qala khabarana Auf an Sa'id ibn Abil Hasan qala kuntu ana sapa ingsun inda bin Abbas iku ana sandingi Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma id atau dumadaan sawan ing Abdullah bin Abbas sapa rajulun suwijine wong lanang, faqala mongko matur sapa rajul ya Abul Abbas do Abul Abbas. Jadi Ibnu Abbas yang dipanggil Abul Abbas, ini sedune kawula insanun niku wong inama ma insati angin pestine utawi pangupa jiwa kawula, yani sumber ekonomi kawula min sanati yadi sangka penggawean tangan kula. Wa inni satune kawula asna'u niku agawe sapa kula hadhi tasawir ing ikilah pira-pira gambar. Faqala mengko dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, la uhadditsuka, ora nyeritani sapa ingsun ing sira ilama kejaba ing hadis sami tu kang krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidawu sapa Rasulullah ing ma sami tu yaqul krungu sapa ingsun ing Rasulullah yaqulu halidawu sapa Rasulullah man sawwara suratan ta sapa wong iku gambar sapa man suratan ing suwijining gambar, fa inna Allah mangko satuna Allah mu'adzibuhu iku neksa sapa Allah ing man hatta yanfukha sanggo bisa niup sapa man fiha ing dalam gambar aruha ing nyawa, disiksa dikongkon nguripna kongkon niup kongkon ngakei nyawa nang gambare. Tentu saja walaisa lan ora ana sapa man binafikhin iku bisa niup ruh niup nyawa fiha ing dalam gambar abadan ing dalam salawase. Farobar rajulu mongko apa nih gemeter coba ar-rajulu wong lanang rebuatan syadidatan kelawan gemeter kang banget, wasfarra lan pucat apa wajhu wajahi rajul, faqala mongko dawuh coba Abdullah bin Abbas, waihak piye kon iki. Wah itu ucapan kekecewaan, ucapan dia apalah waiha. Sering di mana nih ciloko siro. Ini maksudnya ini wis piye lah sama niki. In abaita lamun lumuh sapa sira ila antasna kejaba ingin doa gawe sapa sira fa alaika mukona tapono sira bihadi syajari kalawan ikilah wit-witan. Ya wis awakmu pancen penggaweanmu melukis nih. Dan kamu enggak punya kerjaan lain kecuali ngelukis, gambar.
Ya, fa'alika bihadza syajar, kamu gambar pemandangan ae. Ojo gambar wong, ojo gambar binatang sing ono nyawane. Kullu syai'in ya kul fa'alika bihadzi syajar, yani kulli syai'in saben-saben suci-wici laisa kang ora ana iku fi tetep ing dalem syajar ruhun apa nyawa. Nggih. Dadi ojo sing ono nyawane. Gambar pemandangan. Qala Abu Abdillah sami'a krungu sapa Sa'id ibnu Abi Arubah min An-Nadir ibn Anas hadzal wahida ing iki wong suci. Dale mutu ya napa lek mutu? Ono sing kono mutu itu tidak gambar, mutu itu kan nyerap gambar. Nyerap gambar. Gambar diserap dalam alat foto, baik foto teng foto studio, tostel atau sekarang ya HP sudah banyak dibuat untuk foto. Bukan gambar. Cuma kata Syekh Ali As-Sabuni sing aran niku Tafsir Wa'il Bayan, yo masih foto iku orang gambar tapi nyerap gambar dan cahaya diserap. Ya tapi ojo sering-sering mutu. Soalnya bagaimanapun bahasa Arab mutu itu musawir. Ini bahasa Arab mutu musawir. Berarti kan tukang gambar juga bahasa Arabnya. Tapi repot sampai gawe guyonan. Biyen niku santri lek ketemu kiai, lek pamit iku njaluk donga. Saiki enggak, lek santri ketemu kiai, lek pamit njaluk foto. Bab tahrimi tijara fil khamr. Utai ki kebab nerangno harami dagangan ing dalam khamr. Wa qala Jabir radhiyallahu taala anhu haraman nabiyyu ngaramaken dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bai al khamri ing dodol khamr. Arak minuman keras ini. Dan hasil segala apa yang memabukkan. Cuma kalau benda cair dan itu memang untuk minuman memabukkan, maka benda cair itu sudah najis. Sudah najis. Jadi biyen almarhumah ibu maratu kaula niku lek gawe cokak nggih seneng gawe dhewe, memang lebih bagus kan cokak gawe dhewe alami. Sing digawe legen dari siwalan itu. Legen disimpen terus dijemur, lama-lama kan menjadi kecut, menjadi pahit, memabukkan itu. Umum itu di ada botol aqua niku saged meledos niku apa namanya tutupin niku saged mencelat niku karena kuatnya tekanan apa ini umumnya legen tadi itu. Nah ketika seperti itu kan memabukkan itu. Di Tuban banyak orang yang seperti itu. Orang sana bilang toa. Nah itu setelah dibiarkan lama akan menjadi dingin lagi ya, terus menjadi kecut. Itulah apa namanya cokak sing gawe dhewe. Ketika berbentuk arah ya najis dan haram dijual pun nggak boleh. Ketika kembali berbentuk cokak yang menjadi suci lagi dan halal dan boleh dijual belikan. Lho ya napa asale kan najis. Sementara botolnya pancet, nak malih mutan najis, ndak wis dadi cokak. Ya ndak lah, ya wis maafu itu. Tapi bagaimana cara untuk lepas dari botol ini? Ya. Wis enggak apa-apa sih. Wa bi laqal hadatsana Muslim qala
haddatsana Syu'bah benda. Wa qala Jabir radhiyallahu ta'ala anhu harama Nabi sallallahu alaihi wasallam bi al-khamr wa bi qala haddatsana Muslim qala haddatsana Syu'bah 'anil A'mash an Abi Duha an Masruq an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha lamma nazalat nalikane temurun apa ayatu suratil Baqarah pira-pira ayat surat Baqarah an akhirnya sampai akhir surat Baqarah kharaja mongko miyas sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi khurimat dan harumaken apa atijaratu dagangan fil khamri ing dalam arak babu ismi man ba'a khurran larangno dosane wong kang dodol sapa man khurran ing wong merdeka diperbudak terus dijual dia dikatakan kalau ini budak. Wa bi laqal hadatsani Bishr ibn Marhum qala hadatsana Yahya ibn Sulaim an Ismail ibn Umayyah an Sa'id ibn Abi Sa'id an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala qala Allah taala salah satu utawi wong telu ana iku utawi ingsun khasmuhum iku musuh perpadune wong telu niki yaumul kiamat ing dalam dina kiamat rajulun siji wong lanang atau kang awe sapa ingsun awe janji-janji bi kelawan ingsun sumagodaro nuli citra sapa rajul dibae citra dengan janjinya nomor loro warajulun nan dodol sapa wong warajulun wong lanang mbak kang dodol sapa rajul khurun ing wong merdeka fa akala mongko mangan sapa rajul sama nau ing aji kertane khur dadi warah iki budak dan orangnya enggak berkutik ya akhirnya diwarah iki budak percaya dituku sama pembeli atau memang budak itu kan jajannya hanya satu kan pintu perbudakan yaitu musuh kalah perang itu jadi tawanan perang dan bisa menjadi budak karena diolok-olok Islam ini agama perbudakan padahal dalam Islam itu Masya Allah dianjurkan orang untuk merdekano budak sama lihat semua sanksi di dalam fikih itu mesti pertama merdekano budak bayangkan mulai kafaratul yamin ngafari sumpah nganggo merdekano budak terus zihar merdekano budak membunuh orang walaupun gak sengaja juga merdekano budak apalagi ngumpuli bujune ketika bulan Ramadan juga itu semuanya merdekano budak itu yang wajib kalau yang sunnah Nabi menganjurkan siapa yang merdekano budak setiap bagian dari budak itu menjadi penebus bagian tubuh orang itu dari api neraka ini. Karena itu banyak para sahabat pokok budak api dimerdekano karena golek ganjaran. Abdullah bin Umar paling banyak merdekano budak api dimerdekano. Akhirnya budak-budak eto-eto api di depan beliau ben dimerdekano. Ning buri meler ya ning. Akhirnya ana sing lapor, ya Ibnu Umar jenengan iki dihapusi kali budak-budak jenengan. Teng arepe jenengan tok niku apik ben dimerdekakno kali jenengan. Tong mburi meler niku ya. Apa jawab beliau? Alhamdulillah aku tertipu karena Allah ya. Tertipu kan pegel bijin tapi kan kita tetap ada ganjaran walaupun kabisan. Tertipu karena Allah. Nah, kemudian dulu yang seringkali memperbudak orang walaupun bukan budak. Itu lek ana wong lunga ngampung konvoi ini melok rombongan konvoi, rombongan dagang atau apalah. Ngampung melok kendaraane ya melok mangane. Gak bayar. Lek sampai tujuan saya tetap gak bayar maka dijual itu. Didol ijole ngampung maka jadilah dia budak yang jadi dia bukan budak itu kayak yang dialami
sinten Salman Al-Farisi. Bendi wa nomor 3 wa rajulun lan wong lanang istajaro kang buruhna sapa rajul ajiran ing buruh fastaufa maka amri nugoni sapa rajul minhu ing buruh, yani ayo kerjakan yang bagus, diminta agar kerjaannya bagus sebagai buruh, tapi walam yu'tiran ora awe sapa rajul ajro ing upane ajir. Dia nakal, yang disuruh karyawannya kongkon kerja sing apik tapi ndekne bayari nakalan. Bapak amri Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nabiyya al-yahuda ing wong Yahudi bibai aradihim kelawan ngedol pira-pira bumine Yahud hina ajlahum nalikane ngusir sapa Kanjeng Nabi ing Yahud. Fiku tetap dalam bab al-Maghburi utawi rawi al-Maghburi an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, dan tidak diterangkan hadisnya. Ini bab ini menerangkan bahwa orang Yahudi dari kabilah Khaybar ya, kabilah Khaybar itu diusir karo Kanjeng Nabi karena mengkhianati perjanjian. Mereka membelani orang-orang kafir Quraisy ketika ngepung di perang Khandaq. Maka diserang oleh Kanjeng Nabi, kemudian mereka diusir. Tapi ini ada bab menerangkan bahwa bukan hanya sekedar diusir, tapi tetap diduwi, ini kalau ngedol tanahnya dibeli, tapi tetap suruh keluar. Nah itulah orang-orang Israel itu dengan program Syuhyuninya itu, Zionisnya itu mereka ada yang menemukan program rahasianya bahwa mereka itu tidak hanya ingin menguasai Palestina, tapi ingin menguasai sampai ke Yasrib, ini sampai ke Madinah, karena dulu mereka pernah tinggal di Madinah. Dan tentu sebelum ke Madinah mereka ingin menguasai Khaybar. Khaybar itu utaranya Madinah, jadi lebih dekat dengan Palestina. Kalau ke Madinah yang lewati Khaybar dulu. Nah, tenggini Sahih Bukhari kalau ada bab yang tidak ada hadisnya ini babnya ini sudah fikih. Jadi babnya sudah fikih. Sehingga diterangkan bahwa kitab Sahih Bukhari itu bab-babnya tok itu sudah ilmu sudah. Siapa sing apal babe Sahih Bukhari, apal babe tok itu sudah alim sudah. Karena babnya itu sudah fikih babnya itu. Nah, kenapa di sini enggak disebutkan sanadnya, hadisnya? Ini sebenarnya sudah ada hadis sahih yang sudah layak diletakkan di sini. Menurut ulama-ulama yang lain itu sudah sahih. Tapi Imam Bukhari memang punya peraturan yang lebih ketat, lebih keras daripada yang lain. Artinya hadis itu menurut yang lain sudah sahih. Tapi menurut Imam Bukhari masih belum memenuhi kriteria Imam Bukhari. Jadi karena itu Imam Bukhari enggak mau menyebutkan hadis dan sanadnya tersebut. Yang paling menyolok itu kan kalau ulama yang lain seperti Imam Muslim dan yang lain, ini antara rawi dengan marwi anhu, umpamanya antara Abdullah murid, Zaid guru. Nah, Abdullah dan Zaid ini antara murid guru. Ini ulama-ulama yang lain, kalau Abdullah orang yang jujur, orang yang sikoh, orang yang amanah, kalau mengaku dia muridnya Zaid, ya, dan dari segi usia memang mungkin dia nyapu memang dan pernah ketemu, dan tidak ada korinnya, tidak ada sezamannya yang mengatakan ndak Abdullah enggak pernah ngaji kepada Zaid, enggak ada yang menyatakan begitu. Sudah dianggap mutasil sanadnya, sudah dianggap mutasil. Tapi Imam Bukhari enggak mau.
Imam Bukhari mau menggunakan Abdullah muridnya Zaid kalau ada orang sezamannya yang mengatakan bahwa saya tahu memang Abdullah betul-betul pernah ngaji kepada Zaid. Yani teori Bukhari itu ada saksi positif. Kalau yang lain, yang penting tidak ada saksi negatif. Ndak ono wong sing mengatakan ndak Abdullah walaupun sejaman dengan Zaid tapi nggak pernah meguru. Kalau begitu baru yang lain nggak menerima. Tapi kalau Imam Bukhari, yaitu harus ada saksi yang mengatakan bahwa Abdullah betul-betul pernah ngaji dan dapat hadis dari Zaid. Kalau yang lain, yang penting nggak ada orang yang mengatakan Abdullah nggak pernah ngaji kepada Zaid walaupun sejaman. Jadi kan beda dong ya. Sing ini positif, yani harus ada saksi yang mengatakan iya pernah ngaji. Sing kini jumhur selain Imam Bukhari, yang penting tidak ada saksi yang menafikan antara hubungan murid Abdullah dengan Zaid. Nah kemudian ketika Imam Bukhari membutuhkan bab sebagai fikih, maka bab tetap ditulis, tetapi Imam Bukhari nggak mau menyebutkan hadisnya karena hadis itu menurut beliau masih belum memenuhi kriteria beliau. Babu ba'il abid wal hayawan billah hayawan nasi'atan wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana atarafna bi anana tarafna wa anana asrafna ala laga asrafna fatum alaina tasili kulli hauba wastur lana al-awrati wa aminir ra'ati wa firli walidi rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwan wa sairil khilafati wa kulli di ma'amad awjiratin wal muslimina ajma'in wa biasma fadlan wa la bitisani walhamdulillah.